Ahan mamaktada Mingsel Mingsel YouTube channel sige mai kaidagi. Mayamu bikas NBS na iko no na taram nokseri. Mayangi mafam no kudol tamchana bagida makta. Nga sisu ano ba full horror amadi comedy story amakagpudo na luxury. Wari sige mamingdi. Bhoot Sanarubagi Mahei. Wari si hingliba amadi laikhidraba kanaga sumari laina zati. Pum namak wakal na mapung panas sagalakto na isabani. Soy kilan kiba kaya yaurabasu mayam na ngakpigani. Hauksik amuk tami na rasi Bhoot Sanarubagi Mahei. Lamta thana pangkalak pamatang. Ahal ang pum na makita mo ida irang lang ba inawag tanaw matam ni. Lamta gitara mathoy ni pan ba numitki numidangi matam ni. Ipu mai ba do mamang thong do tap na hangdok to na thoglak to na. Maning lomda khong thang makho thoganda tap na lagli. Maning giyen thau pambi mayam howadugi mapa hek yaurak pagang. Ipu mai ba machil da kari no khara solakli. Sudru mudru sudru. Mudru sudru shu. Shum na solak pada nga side gi kaurak pangairam bagom. Lamhen bi Bhoot nupi ahum do fan chong thorak to na. Khong nimbi na. Ipu mai ba ai khoi bu amuk kaubirak liba sibu kari thabak lairage. Ipu mai ba do na. Noi sina ba ai ne hek takri khai khangde da ko. Ai na haibadi khare su khangu haibanida. Khong nembi na. Ai khoi di ipu mai ba na si tau haibadu khattani tau jaba. Aduga ai khoi bu wa khangdaba amuk tahan biri ba sibu haunari bra. Ipu mai ba do na yare se. Ai na noi ahum kaurak li sei. Atay ginate ko. Salo, kulay kai sida lairiba. Yumtong sang do na. Akiya kang piruso. Aduga matang eksaraga na niya. Teng na ba migi haksang de heksong silong. Aduga tau na ba aibu kauroso ay dani hek tahayo. Salo, nang gisin tapang tok saruro. Kong nembi na. Pagani ipu maiba. Adum na hayrak po duni nahan kay ay koy na ngay jarise natra ni itaan niya. Ipu maiba na. Yare chalo. Amok nang nalayra no. Siya hay na. Ipu maiba madi imong tam na sangki. Ipu maiba na sangki ba do yang haudo na Bhoot ahom do Wari sawi. Kong nembi na. Itaan niya. Masigi hanu ba se si kradi ay koy ahom di sana binabalay na niya. Ngawraga lehorani. Kok pabi na. Hoy ita lehaurani pukson bina yari se masi krasu atay da setlaga niya tamnaraga layra loire kayno kayda way ngawra laydoy no ay koy si Bhoot ni Bhoot kawra ba no kong nembina hoy adu budi sume adu migi hagsang da sanglaga karino saning ba masabadi ipu may ba silay tradi ato pa may bina laytay naradi niya ay koy na saning ba huy ok iyan saba pangkidro pukson bina Adu budi chumba ipu mai basina niya ay koy bulay tay na birabadi saning masaba pangi kwa. Kokpabi na yare sila o sido wati warem ngang na dana amuk layre. Si hay na duna Bhoot ahum du migi yung datam na batsyatki. Shumlak pada kul sigi matong sada pada mamingsat pa yung awa bokul gima yung da hek tong lari. Makoy ahum du kong tang sa umnay handabi tap na sanglak tu na. Misi fat kana duna migi yung matak aduda fan hek ta songkat duna tam na ba horagli makoy ni yung tak tuda tap na salam badagi makong kong tang do yang na tang do na set pa horagli amuk so hay nay kong nembi na itaan niya sumay na tam na ba sinadi mikihan mangambahong na de aduna niya ita pukson bi nang na napuk asyon ba doon niya magi paglan sida amuk anirak dom tom doon na tam na ruso aduga ita kok pabiya nang na mamang tong do tiluso aduga toga pumiyoy amada niya hekta panchong silo nata ay di kong sitin ba nina niya yung tagsida dum nairak lagi si hay na doon na Bhoot ahum do magi sintok na doon na tam na ba hawragli pukson bina migi faglang duda mabuk anoy bado putok to na dom hekta tom jelly adom na tawrak pa duda imong daningay na tumlamba bokul lamati magi nupi machaloy na makeup thoglak to na yung hawba bokul kangano ayong sida na tuloy teba kanano migi tugoda bagi ngayraga layra ba faglang sida dong tili to layra mukhang nidana
yum anauba ma singhange shumna bokulna lauduna lairingai mamang thong adomda amuk shafu kanna kok thinjelakli amukasu bokul khangpre khangladuna nafa yai mi masa kala kanano aing sida ni yum sida dongda koka lairamu khangiba yum thaktaga kakattana migi yum thak sidagi satpa yaroi lairamu ko khangniba huran banmai si haidana bokul sauna thoglakuna mamang thongdo fat hangdorai mana dumna thongdo hangang hangdorakpaduda nga saidigi thong thilambi kokphabido makhutuna thongdo thingene hek lamakpaga mapa sanaruduna kokphabi bokulgi makhong mayadado uplaga hekta tusalli bokulna ai kanano huranra nupadi mande nupini sidia masami sang eksangada nupi ai nupi tabra thoglaula nupi ni masi huran bise makhong mukut punsinduna tham lau ai tawge asida paklang da thilli basiso bokulgi nupi dosu huran bani hairak padudadi kirambaga swai mang khiduna makhwang da khwangset laksinduna machil duda ngang dana thoglakli binana kari haiba huran bani haiba laimu khangni imungda tumlabasu mapalgi phibam uba phangliba yumsida kari hurange haidana lakliba wakhal khanba ngamdaba ina khunba imungda huranba chattaba lairamu khangni ngasidi bina iti khangange si haidana thoglakpadu uri makhoigi thongjin kanchin pham chakchana makuk ipha phakai uptuna lairibadu madu ubada binana mapuroibada onsinduna mapa sibu tasingna huranba singlaba chalane bokul enupi si huran manatradi kaina ha binan huran ba oiradi ngasai sing khiroidro bokul khangde masi makhut lama khong lama punchelo bina ma shuma puroi bana hairi badumak tauge khanduna kok phabegi manakta sangselakduna kok phabegi makhut ani do sat puncheli adumna taurak paduda kok phabi magi kairaba sakpham narum yauna segairaba makhyat sapumuk lauba mamit ani aduna binada munni yengakli sakphamdu ubada bina khangpre khangna masado songkhattuna huran manati mapa sidi butni but bokulna kari khanagi but huran ba mina kineba haidana pangyek yeksiliban mama isido sumainak thajinba si hairaga bokulna kokphabi gi mamaida khukpakna thajin kokphabi kaino ngaubra aisi butni but noibu kinaba haidana tamnaba lakliba noina yomnena sangone hena nanba sidagi karibu huran dawrige ho ita ani aibu masigi makok sakma matai mana wasina pharaga thambire amukta la ona tabu kallaroi ta ania kokphabigi mataudu da bokul amukke hena sawning ai koyau lawgam me yum sido huran do laki laga aduga sangone hena nanbu kai nama aidu da amukka thajingedona mata kokphabina lawkhibadu taraduna pukchonbi phaklang mabuk na dong thilubagi swarga to sauna honduna ita nata pukchonbi ai lakle kari suwaruranu aigi puksina hekta thomla tawni shumna laudana mabuk tuga drang songaduna selaklaga kokphabi hoina lairiba mafam adu yauramdai upsinduna sitlaga tuselai puknoibigi mohongduda binana noklaga binan phajare he yum thakta mari karaga panba maibel to robot kelak pasimangainya nati noibu nupina huranba seli sibu namai dui kaidra haibanida puk noibina he nupia ai khoisi butni but binana chalo hai butni kaina namai du da thajelakani moina sumna hainaringai nasaidigi yum thakta lairamba khongnembi yum mathak tudagi yamna naiba sadana shong tharakpada khongpham sahaudraduna pudrup launa makhwangdo sujillaga taki khongnembina ayoima aisire binana angang amasu yauri ni tawrise nasaidige ngangnariba mayamdu tabada sauriba khongnembido sauna anabaga khangjenduna fatpai silaktuna binagi masada fanchongsinki adumna tawrakpaduda bina masaga do thetoktana mamit kado ngoro onkhalak nasai makai ni sa kari tawramba bokolsu hausiki matawduda mamit managa khangsing singi ipa pakatna bokolna nupi hai nupi nang kaidorena nang tawrido bu kaino nupi khongnim bina sangkraba binadi sauna magi ni pada on sinduna he tap pairakanu kanagi nupi ha
파라수 파트라수 아이세 라이사비니 라이사비 낭구만에 헥다 답다 빠이베 야바 속바 야바 누피 나테 강해다나 시 하이드나 붓 아니두다 아묵 온실라이 해 폭노이비 하이비 폭강비야 낭카리 앵리야 샷샷 이따 꼭 파비부 볼리바 실록토 해누바 낭수 낭기 나토 시부간바 밤라바디나 혹시마 이쁘 마이바 군조부 거우르죠 나트라바디 낭기 누피세 아이코이나 보두나 짤라니 우시따바가 사라다나 붓 아이코이부 락나바가 사리 까리 사리 하우직디야 콩냄비 이티 강남라니도 북노이비 꼭 파비부 볼리바도 샷샷 럭토피 보골 마슈 떠르리바 마타워두다 아마이부 군조 거우르바나 파라가니 칸두나 보골나 아유 혹시 먹샷두나냐 가우샤루라기 이쁘 마이부 군조도 아도 아이기 사니 봐도 이몽데도 마우보니 카레잉 미라무고 시 하이드나 보골 호타나 시엔키 붓꼭 파비나 이스 붓 아이코이다부 마사 카레잉 센 미라무에 까리 사나리게 하이바니다 마시니 빠시나 떠우리세 솜드나 보고 판네 셀락두나 아마이바 군조기 망고 까카이빠 마두다 까우바가 낭드링아이 통도 했다 하나 동 라우나 틸리 아두가 아목수 까우나 하이제 보고는 이해 쇼이레 이포마이바 오 이포마이바 따비 브로 따라디 통시에 묵다 항비요 따드라 쇼항어 까우바 좀 따말락다바두다 보고기 마욤다 오야오리바 피밤두가 샤우닝나 오 마이바 군조 따브라니 군조 군조나 하이 까나노네 아잉시다 미나 막농아이라 깐치다 라이람 약당 tom락히게고 보고나 카리노이 포마이바 아쇼엄다이기 누피두나 캅캅 찍는 레오리 카라이드기 노마 통흑다바 붓 누피여 홈락신다나 아두가 이쁘나 묵동키게 아묵다호가 비로 이쁘 아이코이 박덕살루시 아빠다 하이리부 와도 따바다 아마이바 군조 마북는다 이씨 아이기 붓 어훔도 마타우디 파츠나 빵톡바자니 하이 마코 톡나무 톡락락게 시 하이나 마이바 군조 마기 라이 타우람 타우바다 핵 뿌바 카우도 얀두나 통도 팟 항두나 마팔롬다 톡락두나 통실다 라이리바 보고가도 한내행디 프랍프랍 잣바 하오이 군조기 마타우두다 보고나 카이노이 뿌마이바 아마이바 군조 까우발락바이 시델라이 카라이두나 샷피리두보 군조나 하이 낭부어 노이기 용다 짜치 낭기 누피도 캅캅 찍는 레하우레 하이다이나 보고나 호이니 뿌 아두기니니 아이니 뿌 꼬블락셔리시 오 아두니냐 아이나 샷게 타우리시 소아 낭 레하우키가 도이라 아이디 살람마게나 아이디 미 간다바 야데 보고나 이쁘 통가 실로라 로이드로 군조나 하이마 또 낭시원 통나 수빵크레다고 아이나 롤람드레 강라디 낭나 론실람로네 고 와티 낭거나 라이라로네 나뚜도 시마나 할람바타레네 조기 와두다 보고 통도 사푸카나 팔론실람도나 마코이 아니 뿐나 락니네 쇼엄드나 북쇼원비 하감가 와와 짠두나 북쇼원비나 하 카리노 아마이바 까우바 찰로 하이라가 아스와이데 따라 레크랍잣로 tomningmana sidawra kansida kainomne khongnembina nangi tomningbaga lairiamta ai sidawre masigi nupisi haksang manung sida laibasa namthibana loire kokphabina namthiramdau maline masakni kainaga khuthisiga moina sumna haineringai amaiba kunjo amadi bokul makhoi ani suyokselaki maiba kunjo but khongnembi changlaba binade yengduna 마타우 파자나 따오레다나 아이기 콩냄비시랴 시칸드나 군조 부kulda amu onsilai 아이봉아 이싱가 시행부 쿠자이야 맞다가 다이렐마나 아홈 롱바 맞다가 비우바 모고 호이아니 부마이바 시달이 비라모 군조는 호이니에 라이람게네 차차차로네 낭보 나항드나 라이라노네 모고 거이 시엔시엔드나 마이바 군조는 하이바도 부락도나비 핵비바가 아마이바 군조 다이렐도 이싱다 쪽룩두나 마칠마야다 당진두나 비나기마 사다 팟팟 간두나 가이밤이 하요 가이게는 낭나 다이방 학상시다 쌍실리바리 하요 가이밤이 하요 가이밤이 비나나 이쁘마이바 아이디 마시니 바시기 막곡사게 군조나 하잇 마두디 야로이 미 막곡부가나나 싸나기 미나수 야데 라이나수 야데 아이나수 야디 막곡시게 마사나수 야로이 낭부 야브라니 보골 군조나 보골도 온천두나 목 항락바니 보골 막곡다 하이펫 난두나
ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯗ ꯏꯄꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯗꯔꯠ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯏꯄꯨ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯆꯩꯇꯨꯞꯅ ꯀꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯅꯥꯕ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯍꯥꯏꯅꯨꯀꯣ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯏꯄꯨ ꯐꯌꯦꯡꯒꯤꯗꯣ ꯈꯔꯒ ꯌꯦꯟ ꯑꯉꯧꯕꯔꯥ ꯑꯊꯣꯡꯕꯔꯥ ꯈꯔꯒꯅꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯂꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯝꯕ ꯕꯨꯠꯇꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯕꯤꯅꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯕꯣꯀꯨꯜ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯠ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯕꯣꯀꯨꯜꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯕꯣꯀꯨꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯎꯁ ꯏꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦꯅ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯐꯌꯦꯡꯒꯤꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯄꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦꯁꯦ ꯕꯣꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯏꯄꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣꯟ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯕꯣꯀꯨꯜ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒ ꯊꯛꯆꯒꯦꯗꯅ ꯊꯝꯕ ꯈꯔꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯄꯨ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯁꯟꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯁꯩ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯄꯨ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯋꯥꯠꯇꯒ ꯊꯤꯔꯅꯨ ꯆꯪꯂꯝꯂꯤꯅꯤꯅ ꯅꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯝꯗꯅ ꯈꯔ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯝꯂꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯊꯛꯄ꯭ꯔꯕꯨ ꯁꯦ ꯂꯧꯍꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯕꯣꯀꯨꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈꯤ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕꯤꯅ ꯁꯤ ꯈꯛꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯄꯤꯊꯛꯎ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯐꯠ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯀꯣꯛꯐꯥꯕꯤꯒ ꯄꯨꯛꯅꯣꯏꯕꯤꯒꯁꯨ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ ꯀꯣꯛꯐꯥꯕꯤꯅ ꯏꯇꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯝꯃꯤ ꯄꯨꯛꯁꯣꯟꯕꯤꯅ ꯏꯇꯥ ꯀꯣꯛꯐꯥꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯦꯟꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯑꯦꯕ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯀꯪꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯅ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯥꯜꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪꯁꯨ ꯄꯤꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯝꯂꯛꯄꯗꯅ ꯊꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯇꯣꯛꯄ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯤꯖꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯅꯦ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯄꯨꯛꯅꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯗꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯄꯨ ꯃꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯗꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯁꯦ ꯆꯍꯤ 2ꯗꯤ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎ ꯄꯤꯖꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯇꯣꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯀꯣꯛꯐꯥꯕꯤꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯟꯕ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯠꯇꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯤꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯒ ꯁꯤꯔꯕ ꯚꯨꯠ ꯑꯣꯜꯂꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯃꯤꯈꯥ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯄꯨꯛꯆꯣꯟꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯚꯨꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯛꯇꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯚꯨꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯤꯗ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯈꯔ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯊꯣꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ
Mafam amadagi mafam amada fauba paudok pangamdaba aikoina migi mai haikraba mai basida kaidorudoino khongnembina adudi ita aikoi sumna sumigi makhada leiradoiro aina khalliba wakhal pumba aranba oiramlaba kokphabina kari wakhalnu ita nata aikoida su hayudana khongnembina haidokpaga ikaida warinida ita sumna Bhoot nupi ahumdu wari saduna lei somdana amaiba kunjo lai khoirambsu loirabanina bokulda onsinduna kunjona bokul adudi lai khoirambsu loirabanina nangna pu amuk haidokragena bokul hoi pu yani haidok pikro kunjo wakhalda karino ni masige ngangsibu asukwa khangdabasibu aibu dakhina sibu hekta thauradrane oidai ainga tumdangai moige damakta laklaga 타우르게 했다 뿌크라게다 시 칸드는 군조 마칠 통나무 이봉어 보골 라이 코이란 마술로 아이라바니나 라우팜 토고도 따오러오네 낭나 뿌수와 목 하이도크라게 보골 거리부노 이뿌 따품 토고 하이비리버시보 군조나 헤라이부아 우와두 강다바 라이기 타우란마마 따오러바디야 다키나 따위 하이버시 낭부 하나되기 강다브로 나트라가 강진 나드리브라 Bokulna ihe ipu sobiba yadi taseng ai kaukthok sarubagini kunjono ado haujikti ningsang laban utro puthoroi bu ai sutoning banaga loira koni nang kauba lakpasida nungaitradana lakpirabani bokulna aduda ipu kunjono adu ada taulaira noi bo sat tausi bokulna ipu ngasidi sosaragi dakinasi hayeng nongmanini leiraga soidana ipugi dakinasi singjaragi kunjon kainoda bokullibo lai khoirambagi dakinabu solagi haisibo kaiwanoda bokul ipu ai upayama leijada taubani nongmanini leiragane ai soidana pijaragi ipu kunjon hera napchadaba bokullibo 노이기 시리아이부 씻다바 말이다 아이행 농야이 시라이부 까우버수 락비라가 나키나부 쇼기 하이시부 마뚱디네 아묵 한나 까우바 락까누꼬나 시 하이람두나 사우나마 피깐두나 군조도 마욤 땀나 셋키 보골나 마찔다 모롬모롬 설로리 니 힉다이다 마시기 마이바 하누바세 바샤데 얌 추오빠니니 마짜하무마 슈오마 레이드나 다남니 슈나띠 Mana suki ham siltan silisibu kaidong na dunigi haibnida isa leiwa ai fautande aduga aidi mabu kauge yauna kaubu sinati moigi Bhoot nupi mathung sadabi humduna kauru sona kauraga migi hayeng thang naba thamjabadu chu pubi khredana mai gidi dakhinasi moine tawfam thokpani moine kauru so haiduna kaurubanina shumna sonduna bokul imung lomda sangkhiduna mamang thongka to safu kana gam hekta lonsinki Shomdana Bhoot nupi ahumdo wari sari haujiksu kongnang makhongduda pukson bina ita khongnembi hayobase ai khoibu ngarang nahan khak loinarakpadongna ikairi du bukarigino se hayoba karinoba nangna khanjaba haido hayoba khongnembina ita noibu tasengna aigi wari khangningranya kokphabina khangningi ita khongnembina phare adudi ita ngasidi aikoi atop mafam madana tamnaba chatlaroisi aikoi na matau karamna Bhoot oiraki haibado madu oina hainarasi puknoibina hoya ita ado nangna hana panba hauramlabanina nya nangido hanaliro khongnembina hoi ita hauraklage ko dudi ita kokphabina hauro ita khongnembina ita aisi hingningai matamdana ima to bini yoglai aikoi ima atombido yam tanba yam phatti atombida atombi siengi haiduni si haidana khongnembi man hinglingai punsi matek amaning singlai khongnembi hinglingai matamda pitru kaurami pitru ge mama atombi ahanbi mamitta macha amata uramdi aduna macha ge minungsi khanglamdi pitru ge mapahadi mama atombi lauba ikui dana layong khangdana naduna laikidri nongmagi numitni Pitru makutta sanabu lama paiduna ising sokluraga halakpani mayonggi sumang hek yaubaga ahanbina ising sokpabu adok kuina sangbra tabak ama taubada adom na matam laurabadi kamaila topa tabak tauba ngamdorige ibi mananga mane mi oiroi hai chalo
sak to pura pura thonglo ai sak yam lam labani ngasai ayuk su sak saba yade hausi khara sage aduna aduga ne nangi hauna bi jut men cha da ben sang thonglam laba nang hingdre khangu si hairam duna ahan bi thonga halom da thoki thonga halom da thoki ba mama ton bu yengja duna piktru imong da sangki duna sak thongna ba khonari sak loi selaka matam adu aida ahan bi halak duna hai sak loi rabra piktru na hoi ma ton ahan bina kana yenglige du dia prap prap thiro piktru sak to prap prap thiduna mama ton bu sak pi jerami ahan bi sak to sako mama saw ni hik huppaga yochin mangamda haidana sak to puru puru loina kam thorakli ahan bina en sang thum sibule hori bro nong mata imong sigi awat apa laidrabani na nangdi pamu ya thangse khangdre ne ko aina asuk tang na laiduna thamliba en sang na pi singse nang na mathong maram khangdana thonglaga manghali bani ne sigumba en sang sidene a noi nama na pa sibado aduda pijaru chu chalu warak tabi sidi nama sibaduna kaisu takpi tambiraklamdrabani ne kari karam tawgani haise khangdre ne ko nang sidina nang heksa si haidan ahanbi sak pukham maduda makhuto joro joro hamchilamduna Victrugi makokta fat illamduna thoki Victru thum sibu kayam yaklaba jano khanduna mama to na sarambagi en sang tengko tudagi en sang khara lauraga sai adubu kaisu yakpadi oidi Victru wakhalda thum kaisu yaktaba en sang sibu ima to na ya ihai sibu kaigi oiba jano natragana ima ton gisa aibu ngangba yanabani haidana tawrib chala si khanduna lai ahan bi madi ngasai na numidang wairamduda mapamda sattuna ahabu thongduna sathoklaga halaklabanina saningdraduna Victru bungang basaiba yana ba haidana tawribani Victru sakto sakom amani fat fat chaduna loiraduna thabak pumba loi selamlaga magi fisa khon mathakta laktuna fido saba hek haubaga imungdagi mama tun amuk thoglaktuna hoi bima thabak phabia haujik numidang ni haibase kaurabro nang ha nong hek ngale phi sabagi makhol tekta numit tare tekta aing nong yai mathong khangdre ne bima tumbam jabam ga amata khangdre nang sibu phana sungangi nana sukali sibu natte nangi sibu tawgi yauna tawribro ha hantak hairisina aroi bani khangaba ai tumba changlabani nangi phi sabagi makhol tu tahalakpa yaroi khangidana si hairamduna ahanbi imungda amuk sanki Victru masu khangba yabadi khangbani adubu khangba ngamlaktraduna makhol thokna kablakli ngasidi wakhalduda su ima nang lairamladi ngasi na chana phangliba awaba si phanglamloi ko ima to nang su nupini ko nupi ama oiraga minungsi adu khangdaba hainai nupi ama oina poklabadi minungsi miyong ni chan phabi ngakpi haibi oi hainai adubu ima to nangdi minungsi haibadu laitrabara sumna kapna Victru ngasigi ahing simadi fisa khon mathak aduda ahing len khirami mathangi namitta Victru mikap thoglaktuna haima airi ngaran kon mathak sida sumtum labasani na wakhaldo khanna Victru mama ton hawalakpana halagani khanduna prap kondagi kumthaduna imungi thabaing khang sat loisanduna imungdo wai taiduna lai mana wai taiduna lairingai mama ton ahan bi hawalaktuna hakam wa chanduna hawalaklaga Victru na wai tairibaduda mamit khana yengduna wakhalda masigi lamja sara macha se hek lairiba makai aigi apa masi phanglaroi karam tauni masia hek ubagane khoida oksi hek ta sauningba mama mapa aduna kok sigan bi sadana sikre aduga aina sida thau laitabi sadana mi gi masasi yoktana lairiba wakhal si khanduna mamito suktoktuna Victru tamna makhongdo saum naina prap laktuna Victru na wai taibagi nura sa pudo tapaiduna amot pa isingdo Victru gi masado zaro hek taizil Victru ikhang na ima ton ahanbina nangona natra ain hawala ka matamda wairam tasin laga lairamu hairisa ha nang warak tabang pal thoklena si haidana ahanbi aku ibaduda koyeng yengduna aduai anak pa sambal khari ba sambal sahi ma fat chanduna Victru ma thong maram khangdana maram isa sadana phu ba khorei saiduna ma fam marang khangdana fat kanduna ahanbina tawkhidra ba
Aina hawalakpada ng sum na taurang badra hayo. Pictro na. Imaton, ay tawjararoye. Hayengdagi imaton hawalaktringay tabak pumbaloy silagi. Imaton ay bupubudo amuk talepiyo imaton nabani adresi. Imaton ay bupuba si amuk talepiyo ba imaton. Haizay laujay haiba kakni ahanbi. Madi tabi manati. Sao na pictro bupuba lepti. Makut piye na pictro bupuba yaba fura ba matung. Ahanbi na. Hey warak tabi macha. Nang ay nahalakpada niya. Yung sida layram ba yaro ko. Layram ba yaro'y haisini? Siya haida na ahanbi. Siyaw na na tonggalom da toki. Aduk tamti na pubiriba piktrubu han na fawiyang lamdi. Piktru mamato na tamti na pubirambagi. Hig na kapto na wakalda. Asuk ton mamiyoy mapoksida. Ay bupok piram liba karigina. Iswar masuwaraw gano hay bayadre. Ay bu asuk ton mamapoksida pokpi bagi mahut. Taibang palsida kongda halamda ba na saruk chama hinapay. Ima pa ba? Nakoy anidin na chaygi awaba bu ubida. May nung laksida lang sinbiram do na chatkri. Ay bu hingki gadra niya. Ay na nga sige taibang sida hingli bagi maram sinakarigi. Kanagi asado no ay na nga si hingli ba sibo. Hing bagi mahaw yaw drabi ay na. Hinglo bagi kari kana ba no. Si kando no pictru fuk hawgat na. Maninglom da lagli. Aduga karino makoy titiri. Tiri bado fanglabada makutto na payaga munna yengi. Wakhalda na. Nang aibo imapabagi manakyaw na pubiyo ko. Si kando na makuna payri ba taurido taudo na makoy maningi boroy pambiyado da tauri yando na sijaki. Wari siliba loirakpada bud ahumdo hikna kapto na kong nembi na. Sidani, ay ni hinglay matamda su migi makhapon ba? Sira ba su migi makhapon doon nalay ba hayda na piyenda na hayri ba si ita? Ay ni hinglay siram da ito da niya kanjaki. Sira ga ay ining ikatam na layrage hayda na. Ado bo sira ba matam sida su migi makhadalay ba? Ay yampende hayri sin ita. Matagi mataw do da kopabi nung ayta na. Ado ita, kong niyembeya, ay kari no mahangge, kong niyembe na. Kaino ita hangno kopabi na. Ita kong niyembeya nang nihingli ngay da na pictru kauraga hausik but wala ba kansida na kong niyembe kaurisi karigino. Kong niyembe na sibudi ipumay ba na ay bulayro sondo na kauraka matamda niya ay na ipikpik kay reng law na paudorak pa doon niya ipu doon na kangpre kang na he but kong niyembe ay da na kaubadagi hausik pau ay gimingsa kong niyembe ay da na dumsat krisini. Puksuan lina. Ado ita, noy namaton bidudi hausik pao hinglibro. Hingladi ay koy sang na naibayay na. Kong niyembi na, hingdrede ita, ay nasiba ikuy-ikuy na masu, ay koy tonggal gi pukri da tado nam laikidre. Kokpabi na, kalak hekpili, lay na wara inemado, madugi patabido. Kong niyembi na, yare si ita, ado noy gi warido amugliro o ay gisuloy rabanina. Kokpabi na, ita, nanga aiga misidi sa manay. Ado bu sibagi maramdi manade. Kong niyembi na. Ado maramdo hayro da na ita. Kokpabi na. Hayrige taro ita. Si hayda na kokpabi wari liba hore. Matamdo kokpabi ni hinglingi matamni. Kokpabi hinglingi tampakawi. Ado bu mahak masak yam na ti. Kuchusu ado ki matikmui. Masamsu ikoy rige ipanpali. Ado na mabulay kay ahal angang pum na magna sakhibi toro hayraga kangnay. Mabu hek ubada angang nasu ahan nasu toro sakhibi hayda na hek talak nabi. Tampayam na nungay jaramdi. Ado bu mabu hek po liba mamamapa machin manaw sing na pau. Mabu tawoy biramdi. Mabu hay na dabagi mataw kaya utpirami. Noong ginamit ni. Tampa sumahang da pamdo na hay krusado na lay. Imong dagi matye toybi toglak do na. Hay tampa, nang duda kay daw rino. Tampa na. Hay sari ni se, ise sa sila o. Tampa ma na di masini kanda na harawaraw nung sina hay zabani. Ado bu toybi, manaw na hay ribado nung siba di layra da na saw na. Sango amukta, imungda, nang ay na tabag sa lamday da niya, mapalda layram gano hydro. Machigi wado da nukmi taw do na lay zarambi tampa, maru lukta do na lay. Toybi makatarakli. Nang si ibema, 파나숭앙이 파나수푸이 아두 wakal sungta tadine ko nang uraga tabak sa thokpase ay di daw ya di hay base nang on hay kraba natro sangkro chalo
nasak to yening de tanja sida tampagi mama tharo thoglakduna machanupi ahal thoibida onsenduna tharona hai achaubi kaidawragene amuk thabak chatkani haidana thokraga mapa sida amuk koira ulau leiramisibo kaidawragene thoibina tu ima masigi angang amurengse mina thabak salamdai sida sumang sida amuk leiramiba aina ma uraga thabak chathoklabadi ai sida ya de haibana troba ima machana manauda nganglibado fatti haidana saibagi muhut man oina lai yauksinbago machanupi atombida onsenduna tharona hai tampha nangduda kaidorino aina nangonda mapal thokanu thoklabasu numidangda khakthu haiba natro nang sibu asuk yamna haina tanaba yadriba sibu karigeno haibanida ampha mamagi waduni machegi mataudumakni thawai nungai taba haibado oiraduna hik kaptuna magi famung lomda kanna sensinki tharo machanupi atomina kaptuna sangkribado hanni yengluda machanupi ahaldo onsinduna achaubiya chalo nangi satkadaba thabakto chacharuro chalo thoibina sattago talida thabakase satta yadabagi oibagi chalabani ima ai chalukhige si hairamduna thoibi fet tauduna chatti tharo machanu pia tombigi kada muk sangaktuna machana kaplibadu thebagi muhutta tharona hai yamingde ko kaplini kaina tawrido yamningde aduda thongnaba natro nangna tawrido ha nangonda aina mapalda laiganu haiba natraba hausit na chedo thabak chatpada chauraga chakre lambida phattanungda thoklagana kanana dai tawdorige nangna tawdoribro ha nang mai bema khonsi he kanna ngangladri phau yadine ko wakhal ta de banang tampha kapli ima ai sibu ima ne he pokpi bana chana tabro karigino ima amadi iche hoina aibu asukta thibiri basibo aina kari soikrage ima tharona hayining de ne nangna soi hanjabani nangna tati hanjabani khangedana shumna thina ngangduna makokta amukkasu ilamduna thoki tampha mamana thokibadu yengduna ningamduna yengduna lehawri shumna haukibana nongma tampha bu tathibiba laknabiba sum henjelai nongmugi numisu tampha mangol dari da makong yan thaduna famlaga lai tanja du da thongal dagi mabung sauba changlaktuna isal tombia nangdi sida kaidoriba tampana tachau thaba hala bro aidi sida sum phamine nasiri isiri imungda lairambani ya tachau saubana ai thoibi tabrane nangbo thoibi imungdagi thoklaktuna kai haige tachau saubana sese nangi yausanggi phanek phini pamjarabra yengu thoibina yam pamjaye sidi tachau yam pame sidi aine hek pamjaba ureng machuduni tachau akhujidi saubana aduda punna yaurabani thoibina aya khuji sisu yam phaje tachau yam pame tampha masu harauna mabungda onsenduna tampana tachau aigidi saubana kaibunu nangi haibo tampana aigi yausanggi phanek phidi tachau saubana kari nangi yausanggi phanek pi haiba sakta aduga nangbu yausanga thoktoribro thoki lakinuko mimangdi ikai haisini sakta siga yausanggi pi phanikai changro chalo tampha madi mabungni khanna adu haijarubani maduda mabungduna aduk thina nganglakpaduda tampha mabung ingnung sina kaptuna chenjenki thoibi madi masak matau phajai aduga sauba ma suwang sawi yengba nungai tampha na khara tonganbu oi adunani makhoina tampha bu ta thibiriba nongmagi sum hauki nongmagi numitni tampha nungthildu morok asaba ma chaningi haidana singju yon phamda thoklakpani adubu singju yon phamda lairamliba angang singamadi masung mamanabi lairamliba singduna mabu uraga sibon ngangnatuna machil khomduna noktuna lairibadu ubada tampha ikaiba phawi singju yon biduda onsinduna tampana ine aigi singju kitapiyo maneduna hai tampha khara handu nangi singju do ngyak ayu aswai ayu chalo yo makanda hairake tampha singju yon bidugi matauduni lairiba singduna taurakliba mong matau singduga ikaiba na mafamduda kuina lepa phau ngamda kaptuna mayum tamna senki mayum yaurakpada amuk mama tharona hai ikai khangdabiya nang kadai chalugeba
Tampa kapli. Ima, ay singju sagi haidana chatlubani. Inigi po pamda. Taro na, aduga amuk kaplaga sangnak lisina kay dora ba ha? Kanaga mo kanarage ba ha? Nang na ikoy bo yon ba si Penri bro? Karigino hayo, nang nagkapaga sanglay siya. Tampa mamada hojik toki ba singdo pau tamjay. Machagi mapukning temjin bibadi lairada na mama taro na. Nang nasana du 강제들어 ha? Nang nasana 강제들어 banayda. Nang simiga mimana dre kangladi karigi mapao tokligi ha? Aina nang mapao tokanu hay banatro. Hausikti kari sara. Mina hainadaba mataw ulaglabasu nang nasongning niya ha? Nang aina hayba yaradi si tokidro. Nang sibo namaydo ikaiba suk yamna kangriba sibo karigino haybanida. Namay siya. Si haydo na taro na matsagi mamaydo da makuto na fat illi. Tampa atopa mina di lairada na mabu hek pokpi mama na fau mabu nung sibidraba siladi. Kang mangamda magi kada sen sinduna kagi tongdo lon sinduna pina kapsari. Wakaldasu tampa na miyama oy na poklaga asuk to na hingba atopa mina di lairada na aygi isagi imungi mina fau aybo nung sibidaba. Sida ay ni hinglubagi karibo kana doy no. Hingbagi kanadri ay. Si kanuna tampa magi famungda tariba mompak pidak tulaw tukto na. Famung matakta kakatto na. Magi kagi matakta. Hentokpa pairel matiga malayriba duda. Tauri yan senduna sijaki. Wari siliba loirakpada. Kokpabi hik na kapli. Kong ni mina matabu temjan biduna. Itayare si kaplano. Nangi wari sisu ayga kenaba kay sulaiti. Adubo nangi imado ay karadi warawi. Nangbu nasakti mui haidana hantana yengliba miyamsingdusu masa-masagi macha-masuda hanjanba oisanu. Taibang miyoiba pumnamak mapu mana taibang kumay sanabada na saruk yanabagidamak simlakpa ngaktani. Taibang miyoiba oy na puklabadi asiba magi laman tondo na layrabani. Hinglingay punsisa nungsisana na layminagi haibagi wakaldi kanda. Masida karigino miyoiba singsina at jaw matsa pajabatiba asuk yamna tiriba siba. Miyoiba kudingmak magi asoiba umamdi layramgani madu moydi kangde. Kokpabi na ita aikoy na laybak tirubagin haidana kanduklasi. Ado ista puksuanbiya nang na Bhoot oy kibagi warido suliro tarase. Puksuanbi na ita aygi wari sidi noyda libabu ikaijayda. Kokpabi na is hek pokpi imana paunung sibidaba aygi wari pauliri. Aduga nang ikairi duna karigya. Yamna tuna sasaliro. Nang natradi kaya nungayro. Pukson bimaso matani na yeng duna wari liragli. Ita aydo hingningin matamdana sabada yamna ngauzay. Sabani buhayra dinya ay isa humang taba makaisazay. Numito ay nganu thongba khangama itom ta saraga na tumba neba. Aduda ay di tomba si upsilaga hekta tunggali. Ay na upsilaga tomba duda sakriba mayam duna niya. Ay gisakaw haydure masingka haydure kangdi masipok hayrap sa nidana. Adudigi ay adong Bhoot wale. Nasay makoy gi wari ning sunglubagi. Matway nung ay tanalayram Bhoot anido. Puksuan bigi wari do tabada. Kamangamda pakpang noktorak duna. Kong nembina. Yamale nabukuchaw duga. Si haidun ng Bhoot ahumdo wari sado na lay. Matamagi kong sa tili palay na chati. Adobo kunjo hanuba. Bhoot ahumdo bu sana ba dilepti. Bhoot ahumdo sauning manaloy rami. Noong madi Bhoot ahumdo yung tongan bada tam na batarakli. Puksuan mini yung mamada sanglagtun. Migi faklang duda goro koto na. Taabada hay na daba minok amada nokli. Imong datom na layramba ni pa amana kanglaw laurakli. Ay ka na no, mapahalo na hingsagi man kay nulido. Ay toglak na din na, natay kaya saroy nang puksuan mina. Is, ay si Bhoot ni hayba si makang dramali na, tawgi ko masya. Si kando na puksuan mina. He nupa, ay si Bhoot ni Bhoot, nang bukihan balakli ba Bhoot? Nupa do na, Bhoot ka ina, kaya ada mo tong sadri ba sinuyeng mo ni. Layra mo kang ni. Ado budi at tongak sa isa na namyang do da santagi layra mo ba nang. Si haidana imong dagini pado. Sauna, makuta sa ito ang mga bahay na toglak doon. Puksuan mina laiba rom da laki. Maduba da puksuan mina. Kangan giyang mo masinipase. Si haidana ni pado na.
mana lairiba padu hek yauselakpaga ya haidana chongthorai mabuktuna ikang kangkai masamduna isang sangkai laibakta soro soro singduna mamit nama amana chongthoktuna tarak yalaga nama amadagina ikeng kaya leptana tarakpa sakphamdu ubada nipadu wakhal tada laimaida longni hekta haidakhi madu ubada puksonbina kaino haujikta yamna akanba sadana karino pangang ngangamlaga mahana tawraklisina kaidore haibano masini pa sidi oi nupa oi hogalo yam pakti wan tharini kaina sakta aduga hagalo haibani na o hawatra nang hagalaroi adu oitadi si haidana makut chairong manbaduna nipa adugi mama aiduda haijindana thajilamlaga hotna sen kiduna mata makhoi ahumni hek thengnaba khongnang makhong tamna lakli somnana khongnembi makhong kado tapna thangduna yum amada sanglaktuna yumdugi thongna amada kok thinduna ho mi leibro ho tabro aina kauri sibu tabro mi leitro natragana loi sirabro ka manungdagi nupi amagi khonjelda kanano migi thongnaududa thilidobo nakhutu leithiura khongnemi makhutuda haifet ka yenglaga tamnariba aingondabu khut leithiura kaina usitriba salo mai sibo ai tauge ko masya nang sarage imungda leiriba nang sarage asi haidana thongnauda safu kana thinjalli adumna tawrakpaduda manungda tomnune leirambi nupido khoidau sauningna tumlubagi ngauri thongnaudo fat hangdoktuna pelada leiba magi amangi singada jwa launa haisilai aduga thongnaudo gam launa thingzinki khongnembina kainege sidia mata amanine magi amang ising sibu hekta haijel isibu kanana haunagi haibanida tamnaroida he maside si haidana khongnembi khonglang makhong tamna paiduna lakli mana lakpada mata pukson bisu lairambaduda ita nangsu lairamlia pukson bina hoi ita ado nang lakpase mana mama isen gum lakum khongnembina selamgani ita selamgani kadai dina sono subi nupi amadana tamnarudana magi ising amangbodo jwa launi hekta haijela ine puksuan bin phajadre he ita nangsu ado ita kok phabido kayam nungaiba mofamda tamna khra janu khangde haujik phau lakrisibo khongnem bina khangde ne kayam nungaiba mofamda ka tamna khrabano but ai khoina khoidigi tamna bada nungairi se atai nate se ai khoina ga yum matak tagi pedre kaina ga net pada ima kaina ga laurak pisini yam nungairi se somna kok phabi yum mamagi thongalda isai ga sak-saktana sanglakli kok phabina pomnuna somlayodi yadana khoimu sukiri laisati tamlaga khariba sambalse ikhunna sira isai ge mondaga pungsai saiki huyamana laktana khonglakpaduda kok phabi ima haiduna lauramlaga hotna selakli huidu sodum tanarakli khongdana kok phabi maning kado thangattana oima siba tare haiduna selakpada matani manak yauselaktuna sor kado chauna saunu honduna lei matagi matahududa khongnembina kaidawri ita adu kana selakliduna kaidawbo yaurage kanana tanara ino kok phabi sor kado sauna honduna aini yum amadana tamnagi haidana isaiga sakchaktana sanglure aduga di kadomdagino khanghaudi huijaw ma thoklaklagane hekta laktana khonglakini aduini aina pai kai selaido pukson min ngasidi ita anigi tamnarubagi pausingse tabadane nata aidi nokpada pukka siloina nare shumna but nupi ahumduna wari saduna lairingai nipa ma kapngang tauduna makuta thauri ma paiduna laglibodui nupaduna aduk longnam haiba migi thamoibu kaisu leituna sanaramba ai sikini ai na siraga ma pela sanu ba si haidana but nupi ahumduna lairiba khongnang makhongdu tamna nipa adu laktuna khongnangdu da kakhat pawi mangak samdu da su thauri du huksanduna nipa adu gi mataudu da but ahumdu hainai khongnembina machigi nipa se siba lakpa soidan oiramgani puksuan bina kaigi oisan hoita mana sidoi tawri siba khongnembina nangsu aisu chapmane sida ngasaide laiminari duni aduna khangdi aisu kok phabina amukta ngai khone noi ani nipa se khamaga maram hangbana phani amukta khamnaba tawse si haidana but nupi ahumduna nipa du bu khami khongnembina
He nupa, kaino nang taurido? Nipaadusu ahingduda. Nupigi khonjel amanaga kaurakpaduda makhada yengtharai. Musin muba ahum leptuna lairibadu ubada. Ngasai makhai nupi kainabagi maisakna kiramdaba nipado kiba ama yaurakli. Kokphabina. He nupa, nangondani haise yam thuna kumtharau amukta. Aikhoigi pothabam oiriba khongnang nangna amuk sijenbiraga amuk yanthalhalage haibro. Yam thuna amukta kumtharau. Sigi hairasu kadaidno machalaga sirucho. Aikhoina kakhaladine nang kaya na taisaro. Hairakliba waduda nipado mathakdudagi tapna kumtharakduna makhai yaurakduna ngasaidagi mabu kauriba musin muba mami ahumduda yengai. Mami singdu ubada nipado ima haidana lauraga senkigi tawi. Kokphabina makhutu ta pharaga. He ngaikho kaigino nang aikhoi uraga sengi tawridu ha kaigino? Nipado ipa pakana ai lanjare ai noigi laifamni khangawdri ai bo amukta thadokpiyo ai matung munau sida amuk hana changaroi ai lale. Kokphabina yam paktiye hausikta sinina tawramlaga aikhoi uraga kibaga sadana phamune sida wari sasi si haidana nipado bo famalli. Makhoi ahumsu nipadugi manakte ikoina famlaga. Kokphabina sengna hayu aikhoina hanglibase kariguma sengna khumlaba nang karisu tawbiroi kaiguma sengna khumdraba nang machet selaga chathoe khangu. Nupaduna khumjagi ai sengna khumjagi ai aibu sabigano. Kokphabina is nungbu nungsiri yengone matawse ita noibo. Kokphabi nipaduda mu onsanduna hayu nipa nangna karigino sida natom sijanaba thauranglibadia. Nipadusu magi thamoida phauriba nungaitaba singdo hangbirakpaduda magi manakta lairiba singse bhutni haibaga kawkhiduna. Nupaduna ayam pendi haisini aina mabu adokki matik thajeruraga mana aibu kaisu oidana sanaduna hundokpirami. Kokphabina ma haidi kanano? Nipaduna aiga khangnajabi laikaisida thaja kaubi ama lai aina mabu thamoi singna nungsijai manasu aibo nungsi hairagane madi atopa nipa amada senthokri adunani aini tomda sijaragi khalisi ayam pendi haisini si haidana kapli tawduna kokphabigi mafido lamaktuna manapchiseli. Nipaduna manapchiselakpaduda kokphabi tukatchabai mamitto suktuna adaidi nang namaiduda khutchauksina thajiladi thauri yandra susandawa uni. Nipadasu kokphabida fat yenglaktuna kaplaga adumai yengakanu kiye haidana wa kapthorakli. Nipadugi mananganda khongnembina pop thabiraga wa khara hairakli khongnembina karigino aduk pangliba amuktang pokpa mioi poksibo karigino nangna kaisu mamal leitaba amugumna manganaba thaurangiduba nangna magidamak siraga nangidamak mana karibu tawraktoino sikhiba nangdani mangjadauba madi atopa nipaduga nungaina laikhini adugi sarukne ahenba thiduna chatkhrabi mahaktagi henbi ama lawduna ne nungaina laigi haiba wakhaldo khallo kaisu laitabi magidamak thawai thagi khalliba dumna nangbu pokliba ima pabadugi damakne siba ngamnaba hotnaw aduna nangi punsi mahayangani. Bhoot singdugi waduda nipadusu haujiktada mana tawriba singsi yamna lale khalladuna Bhoot ahumduda onsilaktuna noi ahumna aibu wakhan tahanbiri noi ahumgi laman mapoksigi aina singba ngamlaroi adu noi ahumdi sida kaidoramino. Pukchonbina aikhoi ahumgi laifamne mafamse aikhoibu nakhoi khul laikai sidagine amaiba hanuba amana sanabiduna ining tamba phangdana lairi. Nupaduna noina haise ipu kunjo irangbanine dudia. Pukchonbina mani madugi amaibado mapal thongda phaba manbagi wani yamna fattaba amaibani mana aikhoibu sanaduna ne migi imungda thajin duna tamna hanba migi haksangda sangsin handuna ne chakthak talhanduna mana sel tanba. Nipaduna adu pumbado phatti haiba khangna noina tawribadi karigya. Pukchonbina adu pumba aikhoina tamningna tawbadi natiye adu tawro hek hairubadane aikhoibu mana magi akanba lairol sonduna taina yamna pibi maram masigini phatre khanglabasu aikhoina tawribasi. Nipaduna madugi hanubado hatokro adudi noidi butnina. Kokphabina singkhraba hanubani nangumba apangba nate aikhoina mabu chokpa ngamdanaba haidanane magi yungi akoibaduda
lai kaya ama thadokduna thamlibani. Nipaduna, adudi matau karamna mau manganba ngamgani. Khongnembina, upay amadi lay. Nipaduna, kari upay no hayudana. Aigi punsibu kanbibada nattana achumma wakhal khalallaba noigidamakti aisu adumati tauge. Khongnembina, ipu maibado kauduna ne nangna mafam sibaw purao aduga nang adum hanjakro aikhoina thokpa tahuragi. Si haiduna nipaduna ipu maibagi manakta sattuna moigi mayum phawba chanminarusi anaba ma yahore haiduna kauduna lagli. Kunjogi wakhaldadi magi Bhoot nupi ahumduna changsilliba wairamgani khanduna ngaina laksari. Khongnang hauribadugi mapa yawrakpada paduna maiba kunjobu laktana khongnang makhung aduda insilamduna mayum tamna hotana senki. Bhoot nupi ahumdo khongnang mathaktudagi paitharakduna kunjobu namsinduna khongnembina. Khangbra nang nahan makai aikoibo ngami matagum sisinnaning mamongda sisinaduna thamba ngasidi nangi numit surabani. Si haidana Bhoot nupi ahumdo khangna noktuna amaiba hanuba kunjobu namduna hatoki. Fattaba laimangbu sanaduna sendal lambi oiruba kunjonga sidi masamangna sanajaba Bhoot singduna namduna hatki. Bhoot nupi ahumdo su moibu sanabiramba amaiba hanubudo sikrabada maning tamna khongnang pambi aduda laikhido. Matang asida wari asi mapung phana loisinjari. Mayambu amuk kahana bikas NBS na khurumjari.